C'est parti mon guigui. C'est énorme. Ah c'est énorme. Je croyais en elle maintenant je sais qu'il ment. Je croyais en lui maintenant je sais qu'il ment. Mais une occasion qu'il arrête. J'ai des nouveaux flots qui arrivent. Allez, c'est parti Alexis, c'est parti le cowboy, les cowboys, les cowboys, les cowboys. Où sont les souvenirs? Où sont les blaches? Alexis, chien de merde, ouais. Si tu veux monter. Alexis, fais gaffe. Il a dit quoi? Alors, Chocobur. Wesh. Ça sent un peu le placard de ma grand-mère là. Ah oui. Mais il faut que je fasse quoi après? Tu chantes? Je connais pas les paroles. On va goûter. Oh, il y a un chien dans la voiture là-bas. Oh, le cabot. Oh, il est immense. Mais non, les gars, on a 50 minutes. Il a fait la caution à 7. Quoi? Il a fait la caution. Non la caution il a craché. Mec que. Mais pourquoi tu rigoles autant mec? Non, mais c'est il s'est étouffé avec la sanglier. Mais t'as pas vu? Non. Mais si j'ai vu. C'était pas chose faite. C'est les émotions. Oui, Ils. C'est quand qu'on arrive. Ouais, bientôt. On arrive tantôt. C'est quand qu'on arrive. Ouais, elle suit en fait. Ouais, elle traque de malade. Elle traque les puffs ou quoi? Ça doit être incroyable pour les sextapes. Auto-track sur le blanc. Mais tu peux paramétrer à la montre, genre tu mets ton zob et Attention. Tu peux reculer hein, tu sais. Oh, c'est bon, tu peux. Somos arrivados. Je viens d'arriver au logement. Là on se situe dans les Laurentides. On a loué un chalet au bord d'un lac. C'est pas si cher. Et là mais regardez cette dinguerie. Oh là là. Que c'est beau. Mamma mia. Il a fondu en larmes sur le poulet, il pleurait quasiment, il mangeait le poulet, il avait plus de force, il disait c'est quoi ce poulet? C'est pas grave, on fera 2 fois. Let him cook. La team cantine. Personnel de cantine. Regarde, si je vais raconter mon truc. Alors j'ai voulu faire du kayak, au final la barque elle commence à couler, ça a pris l'eau, tout le monde a paniqué, au final on est tombé, je suis tombée comme ça, la tête dans l'eau, le cou trempé, les lunettes dans l'eau. Et me voilà, j'ai dû prendre une douche, je suis trop seule. C'est vrai que là on dirait un peu un chien mouillé. Ah, Pardon. un bouton acoustique là si tu veux montrer. Ah super. Oh bravo. Bravo. Ça a l'air pas mal. Je vais faire une dégustation. Eh, c'est pas mal, hein. J'aime bien. Oui. Ça a l'air terriblement bon. Bonjour. C'est moi. C'est incroyable. Ce sera pas coupé au montage. Vas-y je me sers un peu. Il sort pas beaucoup du coup. C'est bien constamment. Oh merde. Moi. Domestique comment ça? Ah ouais. J'ai chaud là. Il faut arrêter ce plan. Non mais là Oh là là regardez. Regardez. Regardez c'est quoi ça? America. Attends. Bah alors? c'est dur. Ça se régale. Le hot dog. Le hot dog, le chien chaud. Bonjour. Comment on dit? Merde. Hop, deuxième jour. On commence par un petit hot dog, tranquillement. Le père jogger, bah c'est aucun souci. Ah, j'allais me chercher. Ah, c'est super. C'est pas du tout pratique le maillot. Un bon gros trait de mayonnaise. Voilà, ça ressemble à rien. Maintenant, on va passer à la dégustation. C'est petit hot dog typique, la nourriture typique du Canada. Moi je vais au soleil. Quelle belle journée! Ah, quelle belle journée! Oh, créateur de contenu pour pied. Toi tu vas acheter. L'américain. Il n'y a aucun contenu.
Ouais, super Coca-Cola. Il y a beaucoup trop de caméras dans cette forêt. Ouais. Ce travail des caméras, on est des grosses merdes ou quoi? Parce que c'est une marche de 5 km. Alors que c'est la génération Z. C'est ça aussi. Exactement, c'est ça la génération Z. On va vous envoyer une carte au foot. Très bientôt, restez connectés. Quoi? Wesh. Bah, c'est un quiz à droite. n'a pas les références, on te permet L'érable à sucre de Pennsylvanie. Tu le connais celui-là? Non. Moi non plus. Wesh. Caméraman sauvage. C'est quoi cette forêt gentrifiée? Je répète ce que t'as dit parce que du coup. une vanne sur l'off-cam. Mais oui, putain. Forêt gentrifiée de con. Envoyez des. Oh! Il y a des jeux, il y a des jeux, il y a des jeux. Il y a des jeux, il y a des jeux. Regarde le bâton de salopard. Hello Stick Nation. This is my stick. Non mais franchement la nature, il y a rien de tel Après, quoi. tu pourras offrir une fleur. Sur ces regarder. Waouh. Il a fait sécher dans des livres. On a fini la balade là, je suis parti sur le canoë. Faire une petite excursion solo. Mais voilà du coup regardez, c'est incroyable. On est au bord du lac. J'ai oublié le nom mais d'un lac. Non franchement. Ah, il y a des canards. Il y a des canards. Dégustation. Ah mais mec ton plat il ressemble à vraiment une bouse de vache. Arrête. Ah là pour être dans le cliché, on est dans le cliché et c'est tout ce qu'on veut. J'ai bégayé. Autoroute du plaisir. Non, mais quand vous prenez un retour de. Des flammes. Non, pas de Gueule. flamme, mais de chaleur quand vous ouvrez le four, c'est trop agréable. Je crois qu'il y a une différence entre le retour de feu du chaleur. Voilà. Mec, entre le four et un putain de feu de camp, mec, il y a une différence. Putain, on est tellement dans le cliché là, au Canada, là, dans la forêt. Fais le pied, mec là. Oh, il est pas trop vite du panard. Analyse du panard un peu là. Analyse du panard. Oh là là, oh là là. Putain de vague de chaleur dans les yeux. Ça fait trop du bien. Dernier jour. Ouais, ça va pas de renifler comme ça. Pardon? Ça y est, c'est la fin du week-end. C'était court, mais c'était très cool. Ça, je bonhomme pense. retourne en France. Et oui, demain, c'était vachement bien quand même. Oui. Eh Malo, tu la mettras avec toi? J'ai pas envie que tu la casses. Enfin, de la casser dans le coffre. Je me suis embarqué là. Tiens. Ah, ok, c'est bon, il va faire. Au revoir les toilettes.